kekatang panalangin. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia, Monri and Marilu Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Chris Apemuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Leonira, and Liza David, Feliciano Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dush, Santiago Nerio, Joey Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Respendor, Sikat Almario family, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Sherry Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Irene Kiambao, Rene Babauta, Marieta Mendoza, Arlene Nelson and Randy David, Riza Torres, Riza Lapada, Roddy and Estela, Winifreda, Harold, Kenny and Marita Kayanan, Marjorel Harris, Neil Andrew Valladolid, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Raven John Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Winchell and Jasmine Magtoto, Aaron Trinidad, Jenver Takada, Arlene Manansala, Kyra Dairit, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Francisco and Virginia Acordon, Roy and Remy Bituin, Mark, Jenny and Sky Bituin, JJ, Charmaine, Emmanuel Bituin, Angela, Agnes, Raymond Pabustan, Ronald, Rolando, Sinfrosa Fernandez, Rico, Bessie, Ken Ken Dueñas, Brian, Kobe, Brenda, Kurt Manlutak, Vangie, PJ, Dali, Martin, Sofia Manlutak, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Francis Joy Ocampo, Ocampo, Saplala, Sotomango, Cuenco, Justembaste, Magtoto, Dungca, Castro family, Adelaida Sibal, Rodelio and Ella Nagpala, Lina Buencillo, Eric Buencillo, Romeo, Janelle, RJ, Franzel, Franz Harvey Makabayan, Jemuel Bisda, Russell Lising, Lucas Jacob and Ezekiel Benedict Padrienao, Faustino and Elba Kayanan, Alvira Alabanza, Evelyn Remeo, Roland Kayanan, Joanne Marie Bondalian, Nicole Ann Diaz, Mary Larves, Mark Pring, Gerald Larves, Cesar and Jocelyn De Los Santos, Evian Water Refilling Station, Santos De Los Santos, Teresa, Noemi, and Sherwin De Los Santos, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Ralph Hermoso, Maria Rowena Jose Manlutak, Para king kapasubli ning kaladua di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Colonel Robinson, Annalise and Larry Sutles, George and Marlene Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Eliser Erickson Ramos, Fatima Judith Renzo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Diguang Como, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Feneda, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sicharing, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Rolly, and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin and Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Christian and Jenelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Mineves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Francis Joy Ocampo, Maria Aurora Yuson, Neila Arlene and Ferdy Nuki, Boyet and Resen Roderick David, Jason and Jer Chua, Mark Renner and Cherry May Faharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Christopher and Rosalind Bautista, Narding and Teresing Bautista, Alvin Calo, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Cel Sita, Susan Natividad, Janine Natividad, Nathaniel Wahe, John Paulo, Ralph Malcon, Joan and Edgar David, Rosin May Bintwin, Michelle Noreen Paule, Albert Eugene Gossom, Tristan Dabu, Paulo Kenneth Nalus, Michelle Vincent Salalila, Perlita Dizon, Virginia and Grace Kayanan, Michelle Aquino and EJ Abraham Jacob, Gigi Rodriguez, Jamie Estrella, Jocelyn Layog, Doralyn Estrella, Jeff and Roxanne Ginto, Rainy and Marie David. Para king maladuang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernandez Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cornerio, Estelita Soriano, Orit Obstin, Giordano Maseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cornero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Ferrer Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Casey Miabel Bautista, Ruben Funsalan Jr., Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joey Tantenco, Marsing Lagman, Jane Coburata, Melvin Lagman and family, Rance Erlen Martin, Bless and Mary Heather Hinco, David Rafael family, Luz Biminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jaime Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo Desetti III Sicharing, Baby San Antonio, Alma Bitug, Lani De Jesus, Anthony Gosum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel Ragones, Eda Baliti, Rita Tionco, Victor Manabat, Maria Teresa Pacatcatin, Sean Carlo Bautista, Angelito Miguel, Gretel Silvestre, Jenny Santos, Antonio Camacho, Antonio Roque Sr., Karen Giselle Serrano, Calvin Cortez, Ted Lafid, Estrelita Sica, Jonalyn Malariari, Abigail Sara, Sining Taruk, Edita Dabu, Lydia Sustabante, Paul Castro, Belencia Saplala, Evangeline Cuenco, Sila Magtoto, Rose Magtoto, Christopher and Karen Bustamante, Alfie Mañalac, Jennifer Evangelista, Milagros Paquinto, Ronald Cristobal, Desiree Zambrano, Louis Lares, Raul New Gosum. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lucing, Juriela Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humblina, Among Popong Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mariano, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godolfredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Elfleda, Paulita, Felipe, Paul, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Broyle, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benedito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Pascual, Catalina, Ricardo, Jovi, Joanne, Julieta, Carnelio, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelio, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Victor, Victoria, Pablo, Juanito, Severino, Josefa, Eustacia, Jose, Jigs, Andrea, Santiago, Herminio, Carmen, Serafin, Filomena, Antonio, Milagros, Marcelo Senior, Rosario, Santiago, Rita, Reynaldo, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Thomas, Alfonso, Marina, Enrique, Bong, Mark, Victor, Dionisio, Consolacion, Joel, Maria Cristina, Maria Gisela, Roldan, Anthony, Sofia, Wilberto, Bernadette, Nika, Curvy, Gregorio, Raquel, Amalia, Agustin, Leonora, Martin, Carlita, Cayetano, Magdalena, Edwin, Diosdado, Arnolfo, Dario, Oscar, Lita, Dulce, Rosario, Diosdado, George Pagador, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Eusebio, Jen, Artemio, Consolacion, Jerry, Norma, Milagros, Apung Juaning, Apung Angel, Macario, Maxima, Placida, Luterio, Victoriana, Olivia, Emerenciana, Albina, Ansus, Carning, Mateo, Marina, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Lourdes, Trinidad, Venfi, Reynaldo, Boboy, Nicolas, Aldrin, Esteria, Virgilio, Antonio, Deborah, Neil Patrick, Jose Maria, Raymunda, Abdon, Lucio, Filomeno, Victor, Jovita, Ben, Pia, Nenita, Orlando, Edwin, Virgilio, Emerenciana, Odelon, Remedios, Querubin, Danilo, Oswaldo Tubil, Buboy Anatalio, Joel, Alodia, Angel, Fausto, Maria, Santos, Sefrina, Jason Manabat, at ding anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting panahun ning Kuaresma, agkatan na katamu ning Santa Iglesia, ali mu ganakan la, isipan la ring kekatamung kasalanan, kasakitan, ali pu. Anyaduan na ning Santa Iglesia ing migunam tamu. Iyabe taya ing bie tamu king bie na ning Ginu tang Jesucristo, na migkasakit, mete, at sinubling mebie para kekatamu ngan. Anya malugud tayu pung ibuklat ing pusu tamu king Ginu, kilalanan ing kayang lugud para kekatamu ngan, at anyaduan tamu ing kayang pakalulu. Ginung Jesus, minyambut ka keng tuksu para kekami ngan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, didinan mu keng sikanan karing amanu na ning bie at kasalpantayanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, lalapit mu ke keka at king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, inubug me ing tau ibat king alikabuk ning yatu, at pengisnawa me kaya ing espiritu ning bie. Dapot ginulut ya keka at mikasala. Kaniting panahun ning pamanisi, aduan mi ing kekang pakalulu. Ibalik mu ke keka at king bie, pigtagumpen ning Anak mu para kekami ngan at para king kapayapan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Kuanan na la kanita kekayu ning pari ring lunanan, at ibili no king altar ning Ginung kekayung Dios. Kaybat na nita, sabian yu arapan ning Ginung kekayung Dios, Metung yang Arameo i tata ku a alang tuknangan. Malati ya pamu ing pamilya na inyang minta ya Ehipto, at karin ya menuknangan. Dapot dingtang ing panaun a meging marakal ya, maragul at mayupayang bansa. E mayap ing meging tratu ra kekami ring tau Ehipto. Pepasakitan da kami at gewang ipus. Kanita minaus kami king Ginu, ing Dios da ring makatua mi, at pekiramdaman na kami. Ikit ne ing pamagdusa mi, kasakitan, at pangalipus da. Liligtas na kami ibat Ehipto king kapamilatan ning upaya na, ning bage makapangilabut at dapat a pagmulalan. Dela na kami keti at binye ne iting gabun nung nukarin mataba ing gabun at labis-labis ing kabiayan. Inya ngening aldo iti, darala ku para keka, O Ginung Dios, ing mumunang bunga na ning gabun a binye mu kanaku. Kaybat na nita, iyapag ku king arapan na ing darala yu, siklaud kayu, at samban ye ing Ginung kekayung Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Ing ninumang lalapit king kakatas-katasan a Dios at manatili king lalam ning keyang kayupayan, malyari nang sabian, ika ing kakung santungan at kambilan, ika ing kanakung Dios a kakung panaligan. Potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Alang dugpa kekang e mayap, ni sakit a miras king kekang tuknangan. Karing anghel ning Dios penabilin na ka, ban mingat keka, nukarin ka man munta. Potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Ingatan da ka karing karelang gamat, bat ding bitis mu karing batu e la matalisud. Keka lang damusakan ding leon at ding ubingan, ding leon a mitmung bigsikan, at ding ubingan a kamandagan. Potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Ngana ning Dios, iligtas ku la retang malugud kanaku, at idepensa retang tatanggap kaku bilang karelang Ginu. Potang maus la kanaku, kaku lang pakibatan, kaku lang saupan king karelang kagutgutan, kaku lang iligtas at parangalan. Potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu, potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Roma. Ing sasabian ning kasulatan anti kaniti, malapit kekayu ing amanu na ning Dios, atyu karing labi yu at karing kekayung pusu. Ngaku wari, ing kasalpantayanan a ipanaral mi kekayu, nung ipasyag ku kaniting kekayung labi, Jesus Ginu ya, at paniwalan mu king kabubusalan ning pusu mu, king pepasublian meng mie ing Dios, miligtas ka. Uling maniwala tamu king kabubusalan ning pusu tamu, at uli na nita, payalan na katamung kasalanan ning Dios. King kapamilatan ning pamipasyag tamu king kasalpantayanan, miligtas tamu. Ngana ning kasulatan, e ya mabigu ing ninumang maniwala keya, at ala lang pamangaliwa ing Judio at ding pagano. Ing Dios, ya naman ing Ginu ding sabla, at labis-labis na lang bebendisyunan ding sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, miligtas ya ing ninumang mamaus king lagyu ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanu manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king ilug ning Jordan, kitmuan ya king Banal a Espiritu, at dela ne ning Espiritu king disyertu, nung nune tiksuan ning diablu kilub da ring 40 aldo. E ya bitasang mengan nanuman kilub da reting aldo, anya tutu yang danupan anyang milabas la. Ngana ning diablu kang Jesus, "Nung ika ing Anak ning Dios, yutus mung kaniting batu ing maging tinape ya." Pekibat nang Jesus, "Ing kasulatan sasabian na, e mu bukud king tinape mabibie ya ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios." Kaybat na nita, inukyat ne ning diablu king matas a lugal, at king metung a saglit, pepakit na la kang Jesus ding sablang kayarian na ning yatu. Ngana ning diablu, "Ibie ku keka ing sablang kayupayan at ing sablang pibandian na ning yatu, uling iti ngan miyabie kanaku, anya aibie ku keng numan buri kung ibie. Iti ngan maging keka nung siklaud ka king arapan ku." Nganang mekibat Jesus, "Ing kasulatan sasabian na, samban me ing Ginung kekang Dios, at ya mung bukud mung suyuan." Kanita tike ne ning diablu karin Jerusalem, at dela ne king taluktuk ning templo at ngana, "Nung ika ing Anak ning Dios, Luksu kang ibat ken, uling ing kasulatan sasabian na, itubud na la ning Dios ding anghel na para kang ingatan. At sasabian na naman, saupan da ka karing karelang gamat, ban e ka manasakit ding bitis mu karing batu. Pekibat nang Jesus kaya, ing kasulatan sasabian na, e me sukat panyubukan ing Ginung kekang Dios. Anyang e na ne atuksu ning diablu i Jesus karing miyayaliwang paralan, likuan ne king mapilan a panahun. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Mumunang dili, manyad tamung paumanhin kang atsing Alice Gozum de los Santos ning Italy. Ya pu dapat mamasa keng mumunang pamamasa. Oneng mika problema tamu pu keng sistema tamu, anya e minandar. So, pasensya na pu, atsing Alice. Keng tutuki pung pasibayu sana, makapamasa ko pu. Klaru pu na ring pamamasa tamu ngening Domingo, tungkul la pu keng tuksu ampon kasalanan. Tinuksuan ne ning diablu ing Ginu. Ibat ya pu ini kang San Lucas chapter 4, verses 1 to 13. Pero ngeni pu, medyu menaliwa ta na lawe keng tuksu ampong kasalanan. Kanita pu, potang lapitan da katamu reng tuksu, agad tang sabian, "O tuksu, layuan mu ako." Ngeni pu, aliwa na. Istung lapitan na kata ning tuksu, sasabian tamu, "Hoy, lumapit ka." Maski pu keng kasalanan, menaliwa ta nang aspetu ngeni. Dati-dati ing kasalanan kukumpisal tamu, mengoriat ku pu, mengupit ku keng pitaka nang tatang ku, e ku pu memintu kang ma ku, e ku mekasimba, metamad ku pu. Makanyan mu ing kasalanan kukumpisal ta dati. Ngeni aliwa na. Menako ku pung dinalan a milyun keng gobyernu. Mengurakut ku pu, sinuhulan ku la denggang militari king kampu. Beranan ku renggang general, ampo renggang husgadu. Makanyan na pu ngening kasalanan. Anya pati ing Santa Iglesia, manaliwa ya pu panlalawe ing kasalanan. Ya naman, makanyan mu naman dati, akakalinuan ta ya mu ngeni. Adwa pung bage, adwang puntu. Mumuna pung dili ini. Neng kai pu ing isipan tamu, ing kasalanan personal ya mu. Menako ku, menagkas ku, likuan ko ring pengari ku, e ku mekasimba, kulangan, bala tamu personal ya. Ali pu. Ing Santa Iglesia, ampo ing Ginu paganakan na kekatamu ngeni, ing kasalanan e ya mu personal. Ing kasalanan, atin yang abeng social effect. Buri nang sabian, aliwa mu ika ing mituturan neng mikakasala ka, bisa ka o ali, balu mu man o ali, tanggapan mu man o ali, atin yang epektu karing aliwang tau ing gewa mung kasalanan. Halimbawa, pisali me ing boto mu. Ika mu ita, boto me, ala lang pakialam ding aliwa. Pisali me ing boto mu, kailangan me. Ikang mikasala, Ali pu. Uling pisali me ing boto mu, menyambut ya ing metung a pulpul a politiko, kailangan nong bawian ding pemayad na keka, mangurakut ya ngening milyun-milyun keng kabanan ning tipan, miapektuan tamu ngan itang Pilipinu, magkasakit tamu, uling kurakut ya ing binoto mung politiko. Kaya pu, kasalanan mi mu, wa? Pero apektadu la ring aliwang tau. Maniwala ka king kalaraman, alimbawa, ika mu ita, ala lang pakialam ding aliwa, maniwala ka king e tutu. Pero uling maniwala ka king e tutu, pati ring anak mu apektadu. Pati ring aliwang tau, maniwala no ngeni, itang dating presidente, mekamate ing tau, menako milyun-milyun, mayap yang tau ngeni. Uli na ning kalaraman a panwalan mu. Nanu man pung kasalanan, e sasabian ala man menakit, aku mung ginawa. Ali pu. Nanu man kasalanan, makananu man kalati o karagul, atin yang epektu karing aliwang tau. Ita pu ing mumuna nang paganaka ning Ginu. Amen? Amen. Kadua pu, neng kaisipan tamu magsakripisyu tamu, sasaup tamu, maswelu tamu, manyaman ta pakiramdaman. Mekapagsakripisyu ka, ay, banal ka feeling. Mekasaup ka, ay, maganaka ka feeling. Mapalyaring tutu ita, pero paganaka na pu ning Ginu ngeni, ali mu ita. Nung migsakripisyu ka, ing kutang ali nung manyaman ka pakiramdam, ali. Ing kutang, ing pamagsakripisyu mu, mekasaup ka karing aliwang tau. King pamagwanta mu, mekapangan la ring aliwang taung danupan kesa keka. King pamagsakripisyu mu, asopan mu la ring aliwang taung mangailangan king paligid mu. Ita pu ing kutang. E mu kabud, ay, manyaman ka pakiramdam, mekagawa kang mayap, ali pu, ali pu. Babasan ko pu minsan dening listahan da ring bilyonaryu keti Pilipinas. Pagtaka ku pu, ralus karing bilyonaryu keti Pilipinas, politiku la ngan. E ko magtaka, mikukwalta la ring politiku, itang magbotu, manatili tang kalulu. Ata, politiku la ngan. Ay, ining metung politikung kandidatu, alaga yang 500 billion pesos. Wa, kaya la reta, amana no king tatang nang mangurakut ampong mapanako. Pero bale pu, ing kuwentu da ring aliwang bilyonaryu keng aliwang bansa, alimbawa, ing kung mabasan, ing metung bilyonaryu keng aliwang bansa, ing sabi na, "E ko pamana reni karing anak ku. Pipagalan ko reni. Paburen ko ring anak kung manintun sarili dang pera. So, nang gawan ku karening bilyones ku?" Gewa na pu, sinali yang maragul a bunduk king South Africa. Panung ingatan deng tanaman karin ampo ring mialiwang wild animals. Ating metung bilyonaryu, ginastus no ring bilyun na, pepalinis ne ing maragul a ilug king Africa. Ban kanita reng tutukung henerasyun, atin lang malinis ilug a akikilala da at kakawen da. Deng bilyonaryu keti Pilipinas, nang gawan da, sumaup la mung ditak, metung ora dua, masakit, mamie lang ayuda karing mapilan, mamie lang ayudang salimandalan, retang 500 million karela la. Ing gagawan da pu reng bilyonaryu keti Pilipinas, kuanan do reng bilyun da, i-deposit do king Swiss account. Kuanan do reng marakal dang pera, isalikut do king kareng bangku king Hong Kong. Patalang e akit at e akwa. Maragul ya pung kasalanan, anggang ala kang gagawan, magkasakit no man ing aliwang tau king dapat mu. Amen? Amen. Sabagay, itamu pu, mangalati la ring kasalanan tamu. Meglaram tamu, metamad tamu minsan Domingo, meging proud tamu, e taya pakisabian i ima tamu. Pero ya naman pu ing sisti. Nung atatandanan ye itang magkumpisal ku bayu misa, ita pung luma nang translation, sasabian na karin, magkumpisal ku karing kasalanan gewa ku at king mayap na e ku agawa. Makanyan ya pu, I confess all the sins that I have done and the good that I have failed to do. Ing kasalanan, e mu kasalanan na gawa ku, pati ing mayap na e yu gewa, we call it sin of omission. Kasalanan, ya naman ing e bubulad at alang gagawan. Minsan pung benging e ku mipatudtud, atin kung ayalben sine, maluat na pu ini, luma na ing pelikula. Kuwentu ne pu ning metung a anak, manakit yang mialiwang taung lalakad la, ala lang sasabian at ala lang gagawan. Akakit da ngan ing e gana-gana, pero e la bubulad at ala lang gagawan. Pero ring pengari na, e do akakit. Ya mung manakit karing taung areni. Na balamu mete la, pero mabie la. Uling lalakad la, pero ala lang sasabian at ala lang gagawan nanuman. Mengadi ya ing anak king anghel. Anghel, ngana, nanu la pu ring taung areni, multu la, nanu la, ot akakit ko pung gagalo, pero e la magsalita at ala lang gagawan. Pekibatan ne ning anghel, ngana, o ito, ngana. Deng taung den, atyu la anyang mipaku ya ing Ginu tang Jesucristo. Atyu la. Alben de nang malilyari, pero ala man karela ing migsalita at ala man karela ing ating gewa. Anya ing parusa da, e la miras banua, e la miras impyernu, for eternity, kad na la lalakad keti king yatu, akakit da ing e gana-gana, pero e la pwedeng magsalita at ala lang pwedeng gawan. Kaya pu, ing giyera between katutuan ampong kalaraman, kasalanan, ing e magsalita at alang gagawan. Ing giyera laban king mayap ampong marok, kasalanan pung maragul, ing alang gagawan at alang sasabian. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ita ngan pu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra lilibayan upayang makayatu ing katungkulan dang magsilbi king pamangailangan ding kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning estadu, mirinan la sanang diwang magsilbi king ikakayap ning karelang balayan, at e mubukud king ambisyun dang pampolitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing daranup, manakit la sana at mabiasang palto, pamangan ibat karing lelangan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para kekatang ngang makatipun keti, ban kambe ning Ginu, mabiasa ta sanang lumaban king tuksung daratang kekatamu aldo-aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Braulio Junior at Abreta Manlutak, Ronald at Elvie Angeles. Para pu king dapat mamasa king first reading, Mrs. Alice Gozum de los Santos ning Italy. Para karing intensyon da ri Geraldine Dizon at ing kayang familia. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Amara Nathalie Santiago, Albert David, Kane Caspian Aquino, Sally Rivera, Patricia Joy Cubacub, Nino Rivera, Sining Taruk, Lucy Carino, Joe Tantenco, Leonora David, Mercy de los Santos, Alberto Ocampo Junior, Alexa Hanley Gozum, Jenny Lynn Abad, Archimedes Mangune, Angel Kayanan, Claire Magcalas, Francine Razon, Rosedel Ina Magtoto, Cesar de los Santos, Rock de Leon, Benjamin Mendoza. Para pu karing kapatad tamung masakit, Alberto Roque, Marites Ducut, ampo i Pines Gosioco. At para karing kaladua ra ri Victoriano Cabusao, Joaquina Rosales Dixon, Maria David, Jose David, Encarnacion Villanueva. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, karing familia tamu, karing anak tamu, at karing sarili tamung intensyon. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ke pusu at pakiramdam, ba keng magwagi laban king nanuman tuksu, king e ya lang bulad at alang gagawan laban ning marok at e katutuan. Saupan mu kami kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, gawan mu keng karapat-dapat midaun keka kariting ain, mananu na sanang iting sakripisyu, saupan na kaming mibayu karing bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing 40 aldo ning pamag-ayunu, gagawa ning metung a banal a panahun ning pamagtimpi mi king sarili ming kaniting panahun ning Kuaresma. Kapamilatan na ning pamisakwil mi karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut ming nasa king bie mi. Uli na niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring king Ukraine at king Russia, nung nukarin migigiera la ngeni. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamituan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamituan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kararian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Mumunan dili pu, keng daratang a Domingo, March 13, ausan ko pu reng opisyalis da ring mialiwang organisasyun, deng pamuntuk da ring mialiwang barangay chapel coordinators, deng pastoral council, ampo ring mialiwang manungkulan keng parokya tamu, king metung a maragul a kapulungan, General Assembly, kaybat na pu ning misang alas 9 ning abak. Malapit na pu ing Malyaldo at malamang tuloy-tuloy na ing selebrasyun tamu, procession, pamanospitis, et cetera, at pagsadyan taya pu. Basta't alert level, manatili tamu king alert level number 1, halus pu tuloy-tuloy na ing Malyaldo tamu ngeni. So, agkatan da ko pu keng General Assembly, keng daratang a Domingo, kaybat na ning misang alas 9. Kaybat pu reng second batch da ring anak tamung makumpil, makumpil la pu ngening daratang a Sabadu, March 12, alas 8 ning abak. Ausan ko pu reng anak a makumpil king metung a practice bukas, Lunes, March 7, alas 8 ning abak. Kailangan la pung mag-practice ding anak, nung ali, e la mayabe keng kumpil. Kalupa na pu ning milyari anyang milabas a kumpil, megi ya pung maayus at masalese ing pulayi na ning kumpil, uling mig-practice la ring anak pu. Agkatan da ko pu balang Biyernes keti king pisamban tamu, alas 4:30 ning gatpanapun, atin tamu pung stasyun na ning krus. Panimunan da pu ring kekatamung EMDC, babie pamigunam ding kekatamung seminarista. Tsatidwa mu pung istasyun balang Biyernes at deng Biyernes ning Marso niting Kuaresma, alaganasan talangan pu reng stasyun na ning krus ning Ginu. Ing kumpisal pu, in-announce ke kanita balang Biyernes, e tamu pu pala pwedeng Biyernes, uling mag-stasyun tamu. So, linipat ke pung Miyerkules. Maliban pu ngening Miyerkules a daratang, uling abe ko pu ring fiesta committee para magplanu naman karing daratang dang fiesta. Kaybat na pu nita balang Miyerkules, lukluk ku pu para papangumpisal karetang bisang personal mangumpisal. Alas 4 ning gatpanapun, angga pung bayu ing misa. Kaybat king seminaryo pu, king San Fernando, Mother of Good Counsel Seminary, pabalu da rin pu na ing entrance exam kareng anak na bisang lungub seminaryo at magpari, makabuklat ya pu balang Sabadu, alas 8 ning abak ing pamag-entrance exam da pu. Mangutang na kayu mu pu king opisina para karing detalye. So, deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At para pu karing sarili tang intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment balang aldo niting Kuaresma. Bayu ko pu matudtud at kaybat, o kaya kaybat yung migising, pangadyan ye pung miyamasamas, letra por letra, pilasan yeng hustu, panamdaman yeng hustu, ing panalangin ning Ibpa mi. Karin ya pu atyu ing linyang idayu mu kami king nanumang tuksu king bie mi. At ituru ye pu iti karing kekong anak. E yu pu asa karing katekista ing ituru de ing Ibpa mi karela. Obra yu pu ita, papil yu ita anting pengari. Turuanan yu ring anak yung makananu manalangin. Umpisan ye pu ing Ibpa mi. Okay? Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.